Tsopano ineyo, I've always wanted to ask this question. Maona anthu andale anali chipanichi, wakalowa chipanicho, wakalowa chipanichi, wakalowa chimakhalira nene chicha. Mmene makhalira umunthu kuti inuso mutatha kupeza munthu amene mukuti ndakwatira uyu, mumatha kuzembaso ndi kuti moyo wanu. Kwa munthu amene ali kukhazikika sangapange choncho. Eti? Kwa munthu amene akukhazikika amakhala stable. Kuti ngakhale atakha kuti amuneneza maboza otani, amana kuti no matter how long it's going to take, the truth or what will come out. Will prevail. Chifukwa munthu ngati iwe ufuna mmene munene kuti ufuna kutumikira anthu. Ndetu uwena ukhala muchipani chimene ulili. Ngofuna kuti umvese kuti anthu ako achofuna chanji. Fantaza timanamizira anthu. Foka ngochikwa choka apa kupita so apo mazita so di campaign in politics. Hey, you're weakening yourself. You amana kuti uyu wathawa chani uko. Ndio kukuchifua chani. Komanso kachoka chipani chino pana chipita so chipani china kuti chabwera icho yapita. Umakhala kuti suli stable. Koma mesa anthu. Amana kuti you are following green pasture.